Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ n na programoo la Jamaanoo. Daameŋ ye a loŋ ko n ka juubeeri ke Janneh Commission la, moolu mennu naata Janneh Commission ɲaatiŋo aniŋ kibaari toomaalu. Kibaaroolu ti ali be meŋ moyi la, Green Industries, i ka a taamandi bankoo kodoolu la teneŋ baa jee, i ye a fo Janneh Commission ye. Standard newspaper ye a safee fanaŋ, Standard Bank CEO, a fentita Janneh Commission ɲaatiŋo, ali be wo fanaŋ kibaaroo soto la. Bala Gaye, former finance minister, fanaŋ naata Janneh Commission ɲaatiŋo la. A ye ɲiŋ yitandi ko, manki jamaa le be keriŋ, aniŋ tiliŋolu maŋ soto a kuwo kono, faateŋ baa jee ye a fo Janneh Commission ye, meŋ be dendiŋ kambeŋo la meŋ loota Spectrum niŋ Gamtel teema. Hani bii, commission to, meŋ fanaŋ ye a loŋ ko wo lemu Trust Bank la managing director ti, koteke, a fintita Janneh Commission ɲaatiŋo la, ka kuwo doolu seneyandi, meŋ keta kodoolu la duŋo niŋ kodoolu la fintoo ti, bankoo kodoolu. Hani bii, a ko ex-president Yahya Jammeh, wo ka a miira nuŋ ko moo, a te donneyaa noo, moo kote maŋ feŋ noo meŋ tambita ate la, former Secretary General Ousman Jammeh ye a fo Janneh Commission ɲaatiŋo la. Edward Singhateh, meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ nene keta nuŋ minister ti, aduŋ junta diŋo le fanaŋ mu a ti, mennu ye coup d'État ke 1994, a fanaŋ fintita Janneh Commission ɲaatiŋo, ɲiŋ ne mu a la finti foloo ti, ka taa seedeyaa kuwolu yitandi Janneh Commission la. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la, Barrow diyaamuta journalistolu ye, ka meŋ ke saŋ wo saŋ na waatoo siita, aniŋ journalistolu ka beŋo meŋ soto. Ali be a moyi la fanaŋ, joŋulaalu, wolu lemu Yahya Jammeh moo faalaa kafoo mennu londi Gambia jaŋ, a la maraloo jamaanoo, i ka a fo i ye the Junglers. Wolu be yitandiroo ke kaŋ, moo kononto meŋ ye a loŋ ko i ye i muta nuŋ mayili 2, i be kasoo to jee, i naata i fintindi, i taata i faa, i ye i faa ɲaameŋ, wolu fanaŋ be wo le saata kaŋ saayiŋ. Standard newspaper le ye ɲiŋ safee. Aniŋ kibaari toomaalu, bii ali be wo le moyi la Jamaanoo. Bitiki Lambaye, General Manager Alhaji Kutubo Dibala ɲaatonkayaa koto. I be fiiroo ke kaŋ Banjul marisoo to Albert Market kaŋ, ka lafaari ke soojari 500 koteŋ na mennu be bankoo kaŋ aniŋ ka i sembentuyaa. A be diyaamu la kibaari taalaalu ye State House, ate bankoo president, President Barrow, a ye a yitandi ko i jikita soojari 500 la koteke, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko Gambia le ye a kani nuŋ, puru ɲiŋ kamma la ko saayiŋ ECOWAS la soojaroolu mennu be tara la bankoo kaŋ, a bi taa fo moo 1000, mennu ye a loŋ ko i be tara la bankoo kaŋ, a tara nuŋ i ye talaaroo ke nuŋ seruŋ saŋ. A ye a yitandi faŋ ko de soojari 500 mennu be bankoo kaŋ saayiŋ, i jikita soojari 500 koteŋ na mennu minaa, a ko de i ye a je ko suuloo bi jee le bankoo la kantaroo kamma la, ɲiŋ yelemoo waatoo la, wo soojaroolu hafoo ye tara bankoo kaŋ, President Barrow ye a yitandi. A be kuma la diyaamoo meŋ ye a loŋ ko a siyaata baake, a niŋ a keta diyaamu baa ti, tumoo meŋ na i dunta bankoo kaŋ, moolu i maŋ a je a dunta ɲaameŋ, a kawakuyaata, ɲaatonka fula meŋ ye a loŋ soojari ɲaatonka baalu lemu, Yahya Jammeh la soojari kotoolu lemu, mennu dunta bankoo kaŋ, i maŋ i la kuwo waaɲaari, fo i naata ɲaameŋ. Wo diyaamoo, President Barrow ye a yitandi ko tooɲaa tooɲaa, a ko mankoo keta le kantaroo bundaa la airport, bari a ye bankoo moolu laamaniyandi ko de, a ye kuu taamandi jee le meŋ ye a loŋ ko wo ɲoŋo te ke la koteke. President Barrow ye a yitandi ko de, a ko fanaŋ, a ye a tinna le, jamaa baa ye a ɲaati kuwo la, ko moo bee le naata a kalamuta. Aduŋ a ko jamaa la tankoo niŋ kantoo, a ko hani bii, a maŋ tara jawuyaariŋ wo ɲaama, aduŋ ɲiŋ saŋ tambilaa, a maŋ jawuyaa wo ɲaama, a ko a si wo kalamutandi moolu la. Hani bii, meŋ ye a loŋ diyaamoo meŋ be keriŋ, ka a fo ko, fo a be sanji 5 le ke la fo sanji 3 le mu, meŋ ye a loŋ ko i ko i ye wo le fo nuŋ. President Barrow ye ɲiŋ yitandi de, wo tuta Gambiyankoolu le bulu. A yitandi faŋ ko de wo kacaa, i be a niŋ meŋ sumaŋ na doroŋ wo le mu ɲiŋ ti. Senegal biriŋ President Macky Sall, a ko a be sanji 5 doroŋ ne ke la, aduŋ constitution o ye sanji 7 le dii a la. Diyaamoo naata wara baake, fo Senegal jee, a labanta Senegalinkoolu ye election taa, puru ka a ke referendumoo ti. A ko tuma anto, a ko n te futa la wo tunkuŋo to referendumoo jaŋ. Bari Gambiyankoolu, i be kacandi la le foloo bankoo kaŋ a kuwo la. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, a ko, fo mansakundaa a be lafi la puru ka ɲiŋ president kotoo nooma ka a bayindi ka a nooma fo ɲiŋ kamma la ko i si a naati kiitiyo ɲaatiŋ na. Barrow ye ɲiŋ yitandi ko kuwo hani bii, wo ɲininkaaroo a maŋ sii foloo ka a jaabi. Bari kuwolu le be taama kaŋ, wolu koolaa niŋ seedoo kuwolu loota fo a pareeta. Foloo foloo wolu le ɲanta seedee kuwolu le ɲanta loo la fo i ye paree. A ko wo le ye a tinna i ye ɲiŋ commission londi mennu be wisiteeroo ke kaŋ. I ye a ɲininkaa kuwolu la ka a fo a baadiŋolu le taa baŋ. A ye wo seedeyaa ko wo maŋ ke tooɲaa ti. A ye moolu meŋ bee tomboŋ ko jamaa faŋ, a ko a maŋ wo kiliŋ loŋ wolu kono. Aduŋ ka a fo ko a ka moolu bondi, a maŋ ke sila ti, a ko wo fanaŋ maŋ ke tooɲaa ti. A ko moo jamaa baa ye i ke palaasoo to, a ko ate faŋ kuŋ ɲaa nene maŋ wolu je, a maŋ i loŋ, aduŋ mennu be a bala fanaŋ wolu maŋ i loŋ. A ko de, a ko a ka i loŋ meŋ na wo le mu i la kayitoolu, i la keraŋ kayitoolu meŋ i ka a naati, aniŋ yaamaroo meŋ ka bo kafoo doolu bulu, meŋ ka i la kuwolu jiibee. A ye a yitandi faŋ ko, a naata taamanseeroo yitandi interior minister la, meŋ bondi Mai Fatty. A ko meŋ a ye a loŋ, aduŋ a niŋ a la kuwo laata ɲoo kaŋ sanji jamaa la. A ko de, saayiŋ, hani bii, a ko a niŋ Mai Fatty, biriŋ hani a maŋ ke mansakundaa la alifaa ti, bari hani bii i be ɲoo kalama. A ko wo to, a la tombondiroo, a ko a maŋ ke ko a ye i loŋ ne, bari a ka a ke meŋ kamma wo le mu bankoo la suuloo kaŋ ti, President Barrow ye a fo kibaari taalaalu ye. Hani bii, kibaaroolu to Standard newspaper ye a safee ko, August karoo labaŋ maafaŋ na 2012, moo si a fo 2012 wo niŋ saayiŋ teema, wo le mu sanji 6 koomante ti. Si a fo sanji 6 koomante, wo ye a tara moo kononto, mennu ye a loŋ ko i be kasoo to, i ye luwaa ye muta, ko i naata wolu faa, aduŋ wo keta nuŋ dimaasoo August karoo tili 26, ministry kundaa meŋ marata bankoo kono kuuɲaalu la, interior, i ye kumakaŋo fintindi, mansakundaa la kumakaŋo fintindi, ka a dankeneyaandi ko de, i ye Dawda Bojang faa le, aniŋ Malang Sonko, aniŋ ex-lieutenant Lamin Jarju, aniŋ ex-lieutenant Alieu Bah, aniŋ ex-sergeant Lamin F Jammeh, aniŋ Buba Yabo, ka taa Lamin BS Dabo, aniŋ Jibe Bah, aniŋ Tabara Sam. Mansakundaa la kumakaŋo meŋ ye a fintindi wo luŋ na, ko tumoo meŋ na i kiitiyo ye muta, aduŋ i ye ɲiŋ landi ko i ɲanta i faa la le, meŋ ye a loŋ Gambia la kiiti buŋolu, meŋ ye a loŋ i ye a kaŋ soto, a ye tente wo law kuwo kaŋ, aniŋ fanaŋ biriŋ tumoo meŋ na i ye appeal ɲolu ke, i la kiitolu wulindi fannaa bee la, i taa bee to. Ministry of Interior lafita ka jamaa bee kalamutandi ko, luwaa mennu muta i ɲanta i faa la, i ye i faa le, bari i ye i faa ɲaameŋ, i ye i faa firing squad le la. Wo le mu i ye i tembendi, i ye i buŋ kidoo la fo i faata. Wo keta nuŋ dimaasi luŋ, August karoo tili 26. I la faaroo keeɲaa de, a ye a yitandi ko biriŋ i ye i faa wo, a fo bankulaaroo keta Gambia jaŋ 2012, wo luŋ na duniyaa bee ye a kuwo jala, i ye a dooyaa, a saabuta faŋ fo i ye Standard newspaper soroŋ, sanji kiliŋ kari 6, Teranga FM fanaŋ taŋ wo waatoo kono. Hani bii, Gambia mansakundaa naata Sonko, i la Sonko, itelu ye ɲiŋ moolu faa le. I furawolu de maŋ ne dii baadiŋolu la, aniŋ i la dimbaalu keebaa. Aduŋ kuwolu naata finti ko, mennu seedeyaata a kuwo la, wolu ye wo soosoo le, ko i ye i faa ɲaameŋ, i ye meŋ dantee bankoo moolu ye, a keta faniyaa ti, a maŋ ke wo ɲaama, ko mansakundaa ye meŋ dii moolu la nuŋ. Kiisitiroolu meŋ, kiisitiri jamaa keta kuwo to. Standard ye a tara ko tooɲaa mu meŋ ti, wo waaɲaata le, ko moolu meŋ faŋ ye a loŋ ko i daa bulata wolu la faa ɲaato, wolu faŋ le ye saatandiroo ke. Hani bii, itolu ka moo jamaa mennu ye a loŋ ko Jammeh la ɲiŋ hit squad le mu. Wo le mu Jammeh la moo faalaa kafoo, Yaya Jammeh moo faalaa kafoo meŋ londi jaŋ, i ka a fo i ye the Junglers. Wolu jamaa baa saayiŋ be mutoo kono le, bankoo alifaalu bulu. Ko ɲiŋ faaroo meŋ keta teŋ, i ye a fo ko i ye ɲiŋ moo konontoo meŋ faa, wo suutoo la aramisa luŋ, August karoo tili 25, ka taa subaa juunoo kaŋ, juma luŋ August karoo tili 24, 2012. Ko de, i ye wo ke nuŋ, ko i ye a ke Gambia Armed Forces, i la kidindikiŋ fayidulaa meŋ ye a loŋ ko renjoo to, meŋ fele Brikama tilijiyo maafaŋ na, Brikama kooma, tilijii karoo la, ko i ye i faa jee le. Bari ɲiŋ moolu, ko wo maŋ ke tooɲaa ti, i maŋ i buŋ kidi la ka i faa, faŋ i ye meŋ ke la, wo le mu i ye i suffocate le, wo le mu i ye feŋ ne muuri i niidii dulaa kaŋ, i ye i kaŋo dete, fo i faata, i faata wo le ɲaama. Jongla doo meŋ ye a loŋ moo faalaa le mu a ti, Yaya Jammeh la moo faalaa doo meŋ i ka a fo a ye Jongla, Staff Sergeant Amadou Badji. Wo ko, i ye ate taa nuŋ Fajara Barracks le, tala 7 suutoo la wo luŋ na, luŋ meŋ na i ye ɲiŋ moo konontoo faa. A ko a niŋ wo doolu, joŋkula doolu naata kafu ɲoo ma Sting Corner le, i benta wo le to, silabaa kaŋ ka taa Banjul. Daameŋ ye a loŋ ko i tententa ka taa Central Prison, Mile 2 Prison, ka taa ɲiŋ moolu taa jee. Hani bii a naata saata ɲiŋ joŋkula, Staff Sergeant Lamin Badjie, wo fanaŋ mu joŋkula le ti, Yaya Jammeh la moo faalaa le mu a fanaŋ ti. Ɲiŋ tembeŋ, a fanaŋ be maroo to le. A fanaŋ ye ɲiŋ fo kiitiisilaalu ye ko, talaŋ 10 suutoo la ka taa talaŋ 11, i niŋ former interior minister, meŋ ye a loŋ nuŋ bankoo poliisoolu be ate le koto, Ousman Sonko, aniŋ General Solu Badjie, aniŋ prison la director meŋ i ka a fo a ye David Colley, aniŋ Lieutenant Colonel Solo Bojang, aniŋ joojoo doo, wo tumoo, i ko wo le mu n na Justice Minister ti, joŋkula doo ye wo fo, Staff Sergeant Omar A. Jallow, a ko Justice Minister meŋ bi jee wo tumoo la, wolu le mu, wolu le kafuta ɲoo ma aniŋ doo koteŋolu, ka taa Central Prison Mile 2, bituŋ wo i niŋ kayitoo, kayitoo meŋ ye a loŋ ko moolu too be a bala, i ye i karaŋ, i ɲanta mennu faa la. Warrant Officer Lamin Sambu, ate mu Foni Sinte diŋ ne ti, aduŋ joŋkula le fanaŋ mu a ti, a yitandi ko moo foloo, aniŋ moo fula, aniŋ mennu ye a loŋ ko prisoner le mu i ti. A ko moo fula, mennu mu prisoner ti. A ko i naata, i ye wolu le foloo fintindi naŋ. A ko wo musoo niŋ kewo le mu wo ti. A ko i niŋ i fintita naŋ, i buloolu be handcuff-riŋ, aniŋ i siŋo. A ye ɲiŋ yitandi faŋ ko i naata ɲiŋ moo kononto koteŋ naati, meŋ ye a loŋ ko i ye i bulandi moto fula la. I naata wo motoolu taa, meŋ ye motoo taa, wo le mu motoo borindi, wo le mu Warrant Officer Fansu Ɲabali ti, doo Captain Michel Jatta. A ko wo tumoo le, i niŋ wolu bota Mile 2 Prison, i ye i kuŋ loo ka taa Coastal Road. A ko wo dulaa to, Michael Jatta, wo le ye a la motoo londi kara la, aniŋ Fansu Ɲabali, wo fanaŋ ye a la motoo, wo fanaŋ wo tumoo le, wo ye ɲiŋ plastic baagoolu fintindi naŋ. A ye ɲiŋ taa, a ye a muura wo kewo aniŋ wo musoo meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ bula wo konontoo kono de. A ko a ye wolu kuŋolu taa, a ye a biti, ɲiŋ plastic baagoo taa, a ye a biti kuŋ kono, fo ɲiŋ kamma, i ye a siti wo ɲaama le i kaŋo to. A ko bituŋ wo ɲaama le i ye a fo ate ye ko, wo i buloolu muta wo tumoo, ŋa ɲiŋ plastic baagoo taa, ŋa a bula ɲinnu kuŋo la, ka a siti. A ko wo tumoo le, ate fanaŋ naata i ye meŋ fo a ye, a ye a muta wo ɲaama. A ko wolu faata motoo kono teŋ ne. A ko i tententa ka taa renjoo to, niŋ wo furewolu. A ko a saata joŋkula doo fanaŋ, i ka a fo a ye Staff Sergeant Amadou Badji, aniŋ Lamin Badji, Omar A. Jallow, Double O Sambu, aniŋ doo koteŋolu, aniŋ wolu ye ɲiŋ yitandi ko, ɲiŋ prisonerlu, a ko i maŋ i faa kidoo la de, i maŋ i buŋ kidoo la. I ye i faa ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ plastic baagoolu fula, i ye wolu le bula ɲoo kono, i ye a muura i kuŋ kaŋ, fo i tambita i kaŋ koroo la. I naata wolu le taa ka a siti, fo i niijiyo, i buka i niijii noo, fo i faata wo kono. Amadou Badji ye ɲiŋ yitandi kiitiisilaalu la. A ko, biriŋ tumoo meŋ na, biriŋ i ye i faa, a ko, i ye i faa ɲaameŋ fanaŋ, i ye juloo le taa, i ye a mini i kaŋ koroo la. Puru ɲiŋ kamma la ko i niijoo foɲoo kana duŋ noo, i ye i faa wo, biriŋ i ye i kuŋo muura wo nylon mbuusi fuloo la. A ko meŋ ye i kaŋ siti wo ɲaama, wo le mu Rambo ti, i ka a fo meŋ ye Major Modou Jarjue, meŋ ye a loŋ ko luwaa maŋ a muta, luwaa be a ɲiniŋ kaŋ ne hani bii, i maŋ ate muta foloo. Aniŋ officer koteŋolu, a ko wolu le ye i faa wo ɲaama, i ye i strangle, i ye i kuŋo muura, ka i kuŋo biti ate ɲiŋ nylon bag mbuusi fuloo la, i ye a naata naa ka a siti, ka i kaŋ dete. A ko wolu le daa bulata wo to. A ko fanaŋ, doo koteŋolu, wolu ye i buloolu muta aniŋ i siŋolu, puru ɲiŋ kamma la ko i si faa noo ɲaameŋ, a ko i ye i bee faa wo le ɲaama, bari i maŋ kiliŋ buŋ kidoo la. Hani bii Sambu, wo ye ɲiŋ yitandi General Solu Badji la aniŋ Minister Ousmane Sonko la wo tumoo. A ko wolu naata, i ye i kasabi, i ye a dankeneyandi furewolu meŋ ye i faa, i ye i kasabi ka i dankeneyaa, janniŋ i be i bulandi la motoo la, ka i samba Fooɲi bankoo kaŋ, Sambu ye a yitandi. A ko i naata taa Fooɲi, i futata saatendiŋo doo to Fooɲi bankoo kaŋ. A ko Solo Bojang naata naa aniŋ keebaa kotoo doo, meŋ ye a loŋ ko a niŋ a dunta wuloo kono. Wo koolaa i naata finti naŋ. A ko Solo Bojang, wo naata i ye a yitandi, wo naata i samba, koloŋo doo to. Daameŋ ye a loŋ ko, a ko i be ɲiŋ furewolu, i be fayi la wo koloŋo le kono. A ko furee wo furee, moo fula le ka a muta, doo ye kuŋ to maafaŋ na muta, doo ye siŋ muta, i ye a sembi sembi wo ɲaama, fo koloŋ daa la i ye a landi. A ko biriŋ i ye ɲiŋ furewolu taa, fo i ye i bee landi koloŋ daa la jee. A ko i naata i bee cika, a ko wo tumoo le i ye duŋ Solo Bojang bulu. A ko Solo Bojang ne naata taa ka ɲiŋ furewolu taa, ka i fayi, a ye furewolu taa, ka i fayi wo koloŋ kotoo kono. A ko wo koloŋ kotoo kono. A ko temboo le, a naata naa moolu, i la bayoolu, i la feetoo fatoolu meŋ be i la, dendikuwolu niŋ kurtoolu meŋ be i la, aniŋ i la samatoolu. A ko i ye bondi Solo Bojang na motoo kono, aniŋ Sulayman Baji. A ye a yitandi fanaŋ ko de, i naata a fo i ye ko, ali ye taa, ali bee ye taa ali la motoolu to, ali naata meŋ na. A ko i naata taa miniti 30 doroŋ, a ko i taamata wolu la. A ko i bee taata wo ɲaama le mu, i la motoo to, i naata muru Kanilayi. Hani bii, a ko kacaa meŋ ye a loŋ ko i ye kacandi, a ko biriŋ niŋ i be kacaa la, i ye a fo i ye ko ɲiŋ kana ali kijafara, a kana ali sila. Ali taamata, mansakundaa le ye ali bula ɲiŋ na, woto tana wo tana te ke la ali la, biriŋ i ye ɲiŋ kuwo ke teŋ, i ye ɲiŋ kuu jawoo ke ɲaameŋ, a ko i ye ali kana sila. Bari mansa le ye ali bula a la, luwaa le ye a fo ali ye. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu to moolu mennu ye a loŋ ko i ka dookuwo ke ɲiŋ drogue, polisoolu mennu ka drogue kuuɲaa kele bankoo kaŋ, i ka a fo Drug Law Enforcement Agency. A maŋ mee, wolu le ye moo saba muta, moo doolu, wolu be i moolu kanata le, i borita. Bondulu 400 ti, ɲiŋ taayi, doolu si a fo a ye jamba, i ye wo muta Fooɲi Bintaŋ Karannaayi bankoo le kaŋ, West Coast Region, Point Yaa Dantee. Mennu muta, ɲiŋ tembe be drug officer le bulu, be i la kuwo wisitee kaŋ. I ye mennu muta, i ko i moo jamaa le mu, aduŋ ko, i ko i moo jamaa le mu, bari kiliŋ bi jee, i ko i ye mutaroolu meŋ ke, a siyaata le. I ko bari ɲiŋ ne warata bee ti, i ye drogue meŋ muta, ba jamba meŋ muta, biriŋ ɲinaŋ saŋ muumeo, 2018. Officer doo tententa ka a yitandi, katakuwolu be keeriŋ puru ka ɲiŋ drogue kuuɲaa baŋ. Meŋ marata i la hadamayaa kuuɲaa la, Usman Sedi Ba, a ko ɲiŋ dankeneyandi kibaari taalaa ye, Point la kibaari taalaa ye. Sedi Ba ye a yitandi ko de, i ka a fo meŋ ye Yaya Jiba, a be sanji 30, sanji 7, Bajakari diŋ ne mu a ti, a ko i ye a muta le, drug officer ye a muta le. Aniŋ bondulu 200, bondulu 65, i sobita ko, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ taayi le mu, aduŋ i ye wo muta a la suu sareetoo le kaŋ, Jakoy Sibirik, meŋ fele Fooɲi Bintaŋ Karannaayi. A yitandi fanaŋ ko, moo fula koteŋ meŋ i laata ko ɲiŋ Senegalinkoolu le mu, wolu le niŋ Jiba mu, wolu borita le, bari officer ko i be wolu ɲininkaŋ ne ɲiŋ tembeŋ. Hani bii kuu doo fanaŋ to, Drug Law Enforcement Agency kumalaa ye ɲiŋ laa jee ko, Gambia diŋ doo aniŋ Senegal diŋ doo, i ye wolu fanaŋ muta, drug officer ye i muta Jajil, Fooɲi Bintaŋ Karannaayi, West Coast Region. Wolu fanaŋ ye meŋ muta i bulu, a taata le fo bondulu 200 ɲoŋ taayi. I sobita mennu la, doo ye mennu muta ɲiŋ tembeŋ, wo le mu Momodou Jallow ti, aniŋ Baboucarr Ndour, ɲiŋ tembeŋ wolu be polisoolu maakoyi kaŋ, mennu marata drogue kuuɲaa la, i la kisikisiroo to. Hani bii, baadiŋolu, saayiŋ n si taa ali ye Janneh Commission. Tenenba Jaiteh, ate nene keta nuŋ energy minister ti, aduŋ saayiŋ ate le mu ambassador ti meŋ be siiriŋ Gambia Brussels, Belgium bankoo kaŋ. Teneŋ luŋ wolu naata Janneh Commission ɲaatiliŋ la, ka a yitandi ko Green Industries, i ka a taamandi ɲaadii le, aduŋ a yitandi ko bankoo kodoo, bankoo la naafuloo, i ka wo le dundi jee. Tenenba Jaiteh be seedeyaari ke kaŋ Gamtel fanaŋ, a la gateway contract o keta ɲaadii le. A la seedeyaa to, a ye commission kalamutandi de, a ko ate le mu Gambia la ambassador ti meŋ be Brussels, Belgium. A ko bari janniŋ wo teema, a ye palaasi jamaa mara wo mansakundaa kotoo to, ka dati assistant secretary la, ka taa Ministry of Works, a ye dookuwo ke jee, a nene keta deputy permanent secretary ti, a ye dookuwo ke PMO, a keta secretary to the cabinet, aduŋ a naata ke secretary general ti. Tenenba Jaiteh ye a yitandi ko a daa be bulariŋ wo contract o to, i ye meŋ buruka nuŋ, i ye meŋ dii nuŋ Spectrum la ka a janjaŋ, a ko a daa bulata jee le. meŋ ye a loŋ yaamaroo kaŋ, meŋ bota former president bulu. Wo tembo le commission la lawyer Ami Bensouda, a naata leetaroo doolu yitandi a la, meŋ a ka ate ɲiŋ musoo le ye wolu siiɲaa. Aduŋ meŋ ye a loŋ a be dendiŋ, yo Spectrum, kambeŋ meŋ be Gamtel niŋ Spectrum teema, i ye a buruka leetaroolu meŋ na. Aniŋ fanaŋ, niyoolu meŋ ye a loŋ ko wolu ye a dundi jee, i ye wolu saŋ ɲaameŋ, Gamtel niŋ Gamcel. Wo leetaroolu, i naata i marke, i ye i tender, wo le mu i ye i safee, i keta Janneh Commission bulu seedoo ti. Hani bii a be seedeyaa la koteke commission la, ko October karoo tili 28, 2008, former president Yahya Jammeh yaamaroo dii a la, management meŋ be Gamtel, Gamcel, aniŋ PURA, aniŋ Director General meŋ be NIA wo tumoo, aniŋ Secretary of State meŋ marata nafuloo bundaa la, aniŋ Communication, aniŋ Attorney General, ko i ye yinkari ke kambeŋo la meŋ be looriŋ Spectrum niŋ Gamtel teema. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko NIA naata aniŋ report kumakaŋo ka a yitandi ko tapaleyaa le be keriŋ wo Gamtel, Spectrum la karoo la. Aduŋ Spectrum ye kaŋ tiɲaa le, i ye jee dii a la meŋ na. A ye tuumiroo fanaŋ ke kodoolu bi jee le, i ka kodoolu meŋ yelemandi a muka futa. Aduŋ fanaŋ, i ka trafficoolu tambi, Gamtel la trafficoo ka tambi daameŋ na, i ka taa tambindi nuŋ Lebanon le la. Hani bii, wo ɲaa wo ɲaa a ye ɲiŋ yitandi ko de, a ko ate maŋ wo kayitoo je de, NIA ye kayitoo meŋ, reportoo meŋ dadaa. Bari a ko former president Yahya Jammeh, a ko i ye Gamtel waafi ɲaameŋ. Wo de, i ye a je ko Gamtel la sotoo, a be talaa kaŋ ne. Aduŋ Gamtel ɲaatonkoo, i be jamaa le bondi kaŋ. A tententa ka a yitandi ko, Spectrum, niŋ koyi wolu niŋ sartoolu mennu ye kontarakoo dii i la daliiloolu meŋ na, i maŋ wo daliiloolu timmandi. Wo kamma le i be criminal investigation, wo le mu kisikisiroo ke criminalyaa kuwo la, ko kompinoo ye wo le ke. A ko yaamaroo faŋ i ye wo dii nuŋ Attorney General la. Bayiri ko i la international gateway, bankoo kumakaŋolu ka tambi nuŋ daameŋ na, a ko i ye wo bondi jaŋ ne, i ye a samba Lebanon. Aduŋ i ka taa kodoo dundi bank account doo le to, mennu te Gambia jaŋ ti, i ye wo yele, a tara i maŋ kaŋ soto Gambia bulu. Ate Tenenba Jaiteh ye a yitandi ko, former president Yahya Jammeh, a ye Spectrum kompinoo, a ye montoo waati 72 le dii i la, ko i ye kibaaroo bee dii, information, kibaaroo bee dii a la. Aniŋ cabinet fanaŋ naata i kacandi, NIA ye kumakaŋolu meŋ fo kuwo to, aduŋ a ye ɲiŋ yaamari ko, a ye ɲiŋ yitandi ko, i be kaŋ tiɲaa kaŋ ne, kontarakoo kaŋ tiɲaa kaŋ ne. Aduŋ a si ke noo, a ye taa baŋ kiitiyo la. Ate la karoo la, a ko ɲiŋ kontarakoo meŋ i ye a signé niŋ Spectrum, Gamtel la niyo mu 190 le ti. Bari a ye ɲiŋ laa jee ko de, former president aniŋ System One ɲoolu fanaŋ moolu ye ɲoo je le. November karoo tili 1, 2008. A fanaŋ, kacaa fanaŋ meŋ i niŋ a ye a soto, wo kompinoo kuwo la, a ye ɲiŋ laa jee ko wo kacaa to, a ye ɲiŋ fo i ye ko System One pareeta buluma deemaaroo ke la Global Voice la le. Aniŋ Spectrum fanaŋ, i niŋ switchesoolu meŋ i ka a taamandi, ko i niŋ Global Voice le be dendiŋ a la. Mrs Jaiteh naata commission kalamutandi ko, i ye ɲininkaaroo ke System One la, puru i si kayitoolu yitandi i la, puru i la hamoo meŋ i ye a soto, puru ka i la naafuloo dookundi Gambia jaŋ. A ko former president ye ɲiŋ fo i ye ko, kambeŋ kayitoo dadaata le, meŋ i ye a futandi a ma. Bari a ko i naata a je ko, wolu la kayitoo meŋ be wolu bulu, aniŋ i ye meŋ samba Yahya Jammeh yaa, i maŋ ke kiliŋ ti. Tenenba Jaiteh ko, a ye yaamaroo soto, meŋ bota former president bulu, a ye safeeroo ke, puru ka Gamtel, Gamcel niyo saŋ, ka a saŋ Spectrum bulu, wo le mu ɲiŋ ti ka itolu daa bondi jee. Wo ɲaa wo ɲaa a ye ɲiŋ yitandi commission la de, a ko a maŋ maa bee ka a loŋ fo wo yaamaroo meŋ a dii a la puru ka wo leetaroo safee, kontarakoo kuuɲaa meŋ be i niŋ Spectrum teema. A ko a ye ɲiŋ yitandi ko de, a daa nene maŋ bula kacaa to puru ka wo kontarakoo londi Spectrum niŋ Gamtel teema, a daa fanaŋ a maŋ kayitoo, a ko meŋ faŋ be dunta kuwo kono, a ko duŋ a niŋ Mister Bassi nene maŋ i buloo dii ɲoo la wo kuwo to fanaŋ, a ko a maŋ feŋ loŋ jee de, i ka ate yaamari le doroŋ puru a ye safeeroo ke. A ye ɲiŋ yitandi Gambia la karoo la de, a kontarakoo Spectrum ye a siiɲaa, kontarakoo meŋ i niŋ Spectrum ye a siiɲaa. A ko wo then Minister of Justice, wo le ye a siiɲaa Gambia la karoo la, meŋ mu nuŋ Minister of Justice. A ko hani bii, i ye a je ko, Feŋ jamaa le bi jee, i ɲanta meŋ topatoo la. Hani bii Commissioner Bai Ma Seni ye a ɲininkaa, jumaa le maabeeta Gambia la suula kuwo la ɲiŋ kompinoo to Spectrum, a ye ɲiŋ danku de, a ko former, meŋ ye a loŋ ko vice president, a ko former vice president aniŋ former justice minister. Mrs Jaiteh tententa ka a seedeyaa ko moolu meŋ bota Spectrum, i maŋ tara nuŋ kene to, biriŋ i be kontarakoo buruka la i niŋ Spectrum teema. Bari a ye ɲiŋ yitandi ko a kaati daanaŋ maŋ bula a kuwo to ka a fo puru ka ɲiŋ fee tenoo, dinkiraa saŋ, share saŋ meŋ Spectrum dunta a la Gamtel. A ko a maŋ ripootoo fanaŋ je NIA ye meŋ safee, aduŋ fanaŋ a maŋ a kuwo nooma. Wo temboo le, a ko yaamaroo bota Office of the Former President ka a samba Ministry of Finance, puru ka kodoo bondi Central Bank, aduŋ a ye wo kayitoolu fintindi le, i ye mennu marke, i keta seedoo ti Janneh Commission bulu. Mrs Tenenba Jaiteh, a ye ɲiŋ yitandi ko former President Yahya Jammeh, a ye yaamaroo dii, i ye a yaamari ko a ye Minister of Communication tomboŋ and Technology. Bari communication kuwolu, buluma dookuwolu le be a kono. Aduŋ itolu maŋ londi soto jee. A ko de a ye ɲiŋ yitandi tooɲaa tooɲaa. A ko former president maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye londoo soto ɲiŋ masinmaa feŋolu to puru ka wo dookuu siifaa taamandi. A ye yitandi wo ɲaa wo ɲaa, i ye montoo waati 24 le dii System One la puru a la kontarakoo ye dadaa. A ko a ye safee, a ko i naata safeeroo ke, ka a yitandi ko kompaniyo, a la loo ɲaa maŋ Gambia maakoyi. Bari a ko ate nene maŋ kuma Mister Sarara ye de, a ko duŋ a niŋ Mister Sarara nene maŋ ɲoo je. Meŋ fanaŋ be jendiŋ jooroolu keeɲaa la, jumaa le ye a siiɲee seedoolu kono, a ye ɲiŋ danku ko, a hakkiloo te bula noo la tooɲaa tooɲaa, jumaa le ye tooɲaa wo kodoo siiɲee. Baadiŋolu, n si naa naata kankulaaroo to, meŋ ye a loŋ ko Bulli Mobile Shop, Alhaji Ibrahima Jallow, a la kompinoo fanaŋ ye ɲiŋ programoo sponsor. I ye a ɲininkaa kodoolu meŋ ye a loŋ ko i joota fanaŋ, aduŋ ate seedoo la siiɲeeroo be laariŋ i bala. A ye danku ko de a ko a hakkiloo te bula noo la wo kodoo tooɲaa tooɲaa i ye wo joo daliiloo meŋ na. Bari a ko a be laariŋ ɲiŋ na ko a niŋ kuu le be dendiŋ ɲoo la, wo le mu ɲiŋ HIV AIDS, meŋ ye a loŋ ko former president ka a fo ko a ko ate ke HIV AIDS jaara le. Wo temboo le, lawyer Bensouda ye ɲiŋ fo a ye ko, kodoo meŋ taata kaaɲaŋ dollar million 14, dollar million 6, 300,000, dollar 300,000, dollar 25,000. I ye wo joo AMS Corporation yaa, meŋ be dendiŋ kulintilaa la, puru ka wo kulintilaa saŋ wolu bulu. Aduŋ kodoo la meŋ taata fo dollar million 1, i naata wo fanaŋ joo koteke Central Bank la accountoo to. Aduŋ meŋ i ye wo kodoo bondi Central Bank accountoo to. I ye wo dii meŋ ne ka a fo a ye ne Doctor Buba Baji, meŋ ye a loŋ a be Sweden. A ko wo bee yaamaroo le meŋ ye a loŋ ko a bota Chief of Protocol bulu, Alhaji Ousmane Ceesay, puru ka wo kodoo bondi, ka wo kii wo ye. A naata a yitandi ko, a ko Alhaji Ousmane Ceesay ye ɲiŋ fo a ye ko, wo kodoo, i be lafita a ke la Ceesay malayandi dookuwo le ti, poultry project. A ko ate ɲiŋ Baji, meŋ mu Buba Baji ti, i ko ate le be jooraŋolu saŋ na a dookuwo ye, a project ye. A ko bari a maŋ a loŋ fo wo jooraŋolu futata Gambia jaŋ ne baŋ, aduŋ a ko a maŋ a loŋ fanaŋ fo wo poultry project, wo le mu Ceesay kulu projectoo ti, fo a be looriŋ daameŋ, a ko a maŋ jee loŋ. Kodoo meŋ ye a loŋ a kaaɲanta dollar 200,000, dollar 15,000, wo scholarship puru ka dindiŋolu la karambuŋo joo, aniŋ medical, meŋ mu docteuriyaa karannaalu ti America bankoo kaŋ. A ko yaamaroo bota nuŋ, puru ka wo kodoo sawundi, ka a kii embassy ye meŋ be Gambia, Gambia la embassy meŋ be Washington. A ko wo yaamaroo fanaŋ puru ka wo kodoo bondi, meŋ ye a siiɲee wo le mu Doctor Njogu Bah ti. Wo temboo le, Bensouda ye a fo a ye ko, mennu ye ɲiŋ scholarship taa, never sound, wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i toolu maŋ muluŋ ko Gambiyankoolu le mu i ti. Bari seedoo ye ɲiŋ jaabi ko, a ko ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti, ate faŋo be wo kayitoo je la. A ko a transaction tana, a tambita a buloo kono la wo kodoo, bari a ɲiŋ moolu, i too, a ko a nene maŋ i je de. I ye a ɲininkaa dollar million 13, dollar million 2, 400,000 meŋ fanaŋ former president ye a joo, ye a dii former president. A ye ɲiŋ dankeneyandi ko, a ko wo joota nuŋ, i ye wo joo nuŋ Consolidated Revenue Fund, aduŋ a ko ɲiŋ kodoo, a bota, a fintita ɲaameŋ de, a fanaŋ a maŋ wo to, a woto maŋ seneyaa a ma. I ye a ɲininkaa wolu la, jooroo meŋ ye a loŋ ko a keta dollar miliyoŋ 13, dollar miliyoŋ 2, aniŋ dollar 400,000, i ye meŋ joo former president yaa. A ye wo dankeneyandi ko, a ye a joo nuŋ ka bo bankoo la naafuloo bundaalu to. Bari a joota daliiloo meŋ na, a maŋ wo ke, kuwo bee seneyandi noo. Hani bii i ye a ɲininkaa, lawyer ye a ɲininkaa fo yaamaroo meŋ fanaŋ be diita pour ka kodoolu bondi Central Bank ka a samba Trust Bank Green Industry too la. Aduŋ ate le ye a siiɲaa, a ko ate le ye a siiɲaa aniŋ Joku Bah. A ye a yitandi faŋ ko de, a ko Green Industries, former president Yaya Jammeh le ye a londi, aniŋ kee kiliŋ i ka a mee Sheriff Ɲaŋ. A ko wolu moo fuloo, wolu le be deteriŋ ɲoo la, i niŋ Chineseolu. A ko bari, i maŋ a ke moo kompini ti, kompinoo meŋ ye a loŋ ko kompini dadaariŋ le mu, a maŋ ke kompini temberiŋ ti de. A ko CEO meŋ be GIPSA, wo naata a la ofisoo to ka a fo a ye ko Green Industries, kodi jamaa baa le be i niŋ i teema, i ye donto kodi jamaa la, a dundi a kunna. A ko daliiloo meŋ ye a loŋ ko i ye a londi, i ko i be dookuwo le londi la moolu ye, aniŋ yiriwaa kuwolu. A ko i ka uniformoolu dadaa, aniŋ feeto fata doolu, aniŋ dindiŋolu la Pampers, i ka wo fanaŋ dadaa jee, aniŋ toilet papers, ɲiŋ kayiti feemaalu meŋ ye a loŋ ko moolu ka a ke jonkoŋ kono kayitoolu ti, aniŋ a ɲoŋ koteŋolu, a ko i ka wolu le dadaa ɲiŋ Green Industries. Seedoo ye ɲiŋ tuumi ko, a ko former president, a te ɲiŋ kompinoo mara noo la, a naata biriŋ a ye a jiibee ko kuwolu a maŋ a manankuŋ noo, wo temboo la a ye kuwo fayi itolu kaŋ. A ko donc i naata a fo a ye ko, i naata a neenee, pour a si business planoo dadaa, ɲiŋ kompinoo ɲanta taama la ɲaameŋ. Wo ɲaa wo ɲaa Bensouda ye ɲiŋ fo a ye ko, office of the former president, a ko a ye ko former president la ofisoo, wo maŋ ɲaŋ na ke la business dulaa ti, julayaa niŋ safaaroo dulaa ti. Bayiri kundaa doolu le ɲanta mara la wo la, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka mara julayaa niŋ safaaroo la. Bari a tententa ka ɲiŋ yitandi ko, i ye i la katakuwo bee ke le, ka a fo Yaya Jammeh ko, ɲiŋ tu jee, kana i daa duŋ business kuwolu to, a maŋ bula i la dookuwo kono. A ko bari a koleyaata baake, moo niŋ Yaya Jammeh ye dookuwo ke. Wo temboo le, Commissioner Saine naata a fo a ye, a ko a ye seedoo ye ko, bankoo la maraloo keeɲaa, aniŋ business kundaa la maraloo maŋ ke kiliŋ ti. Aduŋ former president, a ko a naata a faŋ tomboŋ, ka a faŋ ke chief investment officer ti. Wo lemu kuu wo kuu naata bankoo naafuloo lemu, ka a dundi kompini kuwolu kunna, aniŋ ɲiŋ businessolu kunna. A naata a faŋ ke wo ɲaatonkoo ti, ate Yaya Jammeh. A naata kuu jamaa dundi, naafuloo kaŋ taamandi sila jamaa, a ye a buloo dundi jee. A be danku la tumoo meŋ na, seedoo ko tooɲaa, office of the former president, wo lemu mansakundaa la office baa ti. I la businessoo a maŋ ke duŋ julayaa niŋ safaaroo bundaa ti. A ko bari Yaya Jammeh, former president, a ko wo be laariŋ ɲiŋ na ko, aduŋ daa wo daa, kuu wo kuu naata ate la ofisoo maŋ tara wo taamandi kaŋ, wo kuwo maŋ ke kuu temberiŋ ti, wo kuwo te ke noo la kuu barakamaa ti. Mrs Jaiteh wo ɲaa wo ɲaa, a seedeyaata ko, wolu doolu bee doodoo maŋ naa taama noo, bee, bee naa wulindi, kiliŋ maŋ naa taama ɲaama. Aduŋ a ko, i succeedta daameŋ doroŋ, a ko i maŋ succeed. I kaɲeeta dinkiraa dantaŋ ne to, bari dulaa jamaa, a ko i boyita wo bee to le, i la ɲiŋ dookuwo kono. Naata ɲiŋ yitandi fanaŋ commission la de, Gamtel fanaŋ na kuwo, a ko wo temboo ye a bondi ofisoo to le, former president ye a bondi wo ofisoo to le. Meŋ naata finti Janneh Commission ɲaatiliŋo, wo lemu Fatim Badji ti. A nene keta nuŋ minista ti, meŋ marata futa ɲoomoo kuuɲaa la communication, a keta minista ti meŋ marata jaati kendeyaa la. I ye a samandi Janneh Commission to, pour ka a seedeyaa, aniŋ ka a seneyandi, Gamtel niŋ Spectrum teema, kontarakoo meŋ dadaata jee nuŋ. Fatim Badji, a ko tooɲaa lemu, ate mu mansakundaa la dookuulaa ti. Aduŋ a nene keta minista, a ye minista palaasoolu fanaŋ mara le. Wo temboo le, lawyer ye a ɲininkaa, a ko a ye wo ka Spectrum Gamtel Gateway kontarakoo jiibee baŋ, aniŋ letter toomaalu, a ye a dankeneyandi ko, a la siiɲaroo le be doolu bala. Wo ɲaa wo ɲaa, Fatim Badji ye ɲiŋ fo commission ye ko, a ko a maŋ wo kayitoolu je, meŋ ye a loŋ ko wo le ye a tinna fo, biriŋ a ko a nene maŋ wo kayitoolu je, wo tumoo le counsel ye a safee, pour ka a seedeyaa, a yitandi a la, a ko i si kumoo deŋ foloo, a la kumoo deŋ, pour ɲiŋ kamma le i si waatoo dii a la, I ye wo kayitoolu bee photocopy, i ye dii a la, puru a hakiloo si bula noo wo kayitoolu keeɲaa la, bayiri a la siiɲeeroo be laariŋ doolu bala le. Meŋ naata finti Janneh Commission ɲaatiliŋ na koteke, wo le managing director ti Standard Chartered Bank, i ka a fo a ye Olukorede Adenowo, a fintita koteke Janneh Commission ɲaatiliŋ, meŋ be dendiŋ Kairaba Beach Hotel waafita ɲaadii le, aniŋ Premier Agro Oil Company o. A ye ɲiŋ fo commission ye de, leetari fuloolu bee meŋ be dendiŋ Kairaba Beach Hotel la, aniŋ a la bank, a naata, a kumata wolu la. A ko kambeŋo meŋ ye a loŋ ko a loota, aniŋ kodoo meŋ joota doolaari miliyoŋ 10, wo koolaa la biriŋ i ye waafiroo ke, aniŋ fanaŋ doolaari miliyoŋ 2,600,000, i naata meŋ joo hotel la accountoo to. Wo ɲaa wo ɲaa ko, a maŋ kayita wo kayita je, meŋ be dendiŋ, i ye wo facility meŋ dii hoteloo la puru i ye wo dontori kodoo meŋ dii nuŋ, a ko a maŋ wo kayitoo je. A ye a yitandi faŋ ko de, hotel le ye ɲiŋ yaamari bank la ko, i si doolaari miliyoŋ 7 joo Trust Bank la i la foreign account meŋ be Trust Bank. Wo temboo le, lawyer ye a ɲiniŋ ka i ɲiniŋ, original owners, jumaalu le faŋ faŋ taa mu wo Kairaba ti, aniŋ jumaalu le fanaŋ nene marata jee la, aniŋ jumaalu le be maraliŋ jee la bii. Seedoo ye ɲiŋ yitandi ko de, Millennium Trading, wolu le marata nuŋ hoteloo la, janniŋ i be a waafi la M.A. Karafi ma. Kayitoolu meŋ be dendiŋ, i ye wo hoteloo saŋ kodoo meŋ na, meŋ ye a loŋ M.A. Karafi ye a saŋ, aniŋ yaamaroo meŋ ye a loŋ ko, i ye a kodoo joo daliiloolu meŋ na, meŋ ye a loŋ i ye a joo Karafi aniŋ kuu koteŋolu, meŋ be dendiŋ, instruction payment by Karafi ye kodoolu meŋ joo, melu ye yaamaroo meŋ keta a la, aniŋ kayitoolu meŋ taamata i teema, fo a saabuta Kairaba Hotel ye a waafi Karafi ma. I naata wolu le kayitoolu bee taa, i ye i tampe, i ye i marke, i keta Janneh Commission bulu seedoo ti. Hani bii Mister Adenowo, a ye a yitandi commission la de, itolu nene maŋ feŋ landi ka a fo ko fankantoo kamala, i niŋ Agro Oil Company o teema, puru ka feŋ landi, puru ka sankayaaroo ke. Aduŋ fanaŋ, i nene maŋ kambeŋ soto fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko, aduŋ kambeŋ meŋ fanaŋ ye a loŋ ko i ye a soto, a naata wo kayitoo futandi Janneh Commission ma le. Hani bii Mister Musa Bala Gaye, a nene keta Minister of Finance ti, wo le fanaŋ naata hani bii Janneh Commission ɲaatiliŋ, meŋ be dendiŋ Gamtel Gateway la, meŋ ye a loŋ a naata kacaa, ate ye dookuwo meŋ ke bankoo mansakundaa ye, biriŋ 1970 la ka naa fo saayiŋ. A ye a yitandi ko, ate former government mansakundaa meŋ bota jaŋ nuŋ, a ko i nene maŋ a kacaa puru ka Gamcel la niyoo 15 ka wo waafi Spectrum ma. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko, a ko sila maŋ taama, meŋ a ɲanta ke la sila soobewo meŋ ti, puru ka Gamtel niyoolu waafi. A ko moolu meŋ ye a loŋ ko i mu Attorney General ti, i nene daa maŋ bula kacaa kono, a ko president faŋ, a le ye a fansuŋ moolu tomboŋ doroŋ, melu be looriŋ wo kuwo kunna. Former finance minister commission kalamutandi ko, a ko a maŋ a kalamuta ko Gamtel, i naata a peese la, a ɲanta jari la meŋ na mbaa, niŋ i ye a waafi, a kodoo ɲanta kaaɲaŋ na meŋ fee, a ko a maŋ a kalamuta de, a ye wo fo commission, a ko former government ko ye wo ke le, a ko a maŋ a kalamuta. Finance minister, aduŋ a ko wo tumoo ate le minister ti, meŋ marata naafuloo la. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko, a ko a te seedeyaa noo la, shareholders la melu taa mu, melu ye kodoo dundi Gamtel to. Bari, i ye a samandi tumoo meŋ na, aniŋ fanaŋ i ye a yaamari kaŋo le la puru a si a taamandi doroŋ, former president ye a kili le doroŋ, a ye yaamaroo dii a la ɲiŋ ke, a ko wo tumoo a taamata wo kaŋ la. Wo ɲaa wo ɲaa, a be seedeyaa la tumoo meŋ na, a ko ɲiŋ mu dalimma kuu le ti wo mansakundaa to, puru ɲiŋ kamma la ko, ka niyoolu saŋ, muta moo too la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu permanent secretary ti, Ministry of Finance, a ko wo mu kuu le ti meŋ kuu timmariŋ le mu. Ka ke, mansakundaa niyoolu mu meŋ ti, i ye a safee, i ye permanent secretary too ki jee, Ministry of Finance. A ko bari a maŋ dankeneyaa, fo wo sila doo le, wo le taamata ɲiŋ doo fanaŋ to de. A ko ate kiliŋ, ate kuŋ kiliŋ aniŋ president. A ko a ye president Yahya Jammeh, a ye a yaamari le de. A ko bari a maŋ a la yaamaroo taa, a ko aduŋ fanaŋ, hani cabinet level, a maŋ a taa jee. A be danku la commissioner Shen ma, ko ate le mu finance minister tumoo, a ko a ye